ngasi yai pharba poinu gi mapani pan ba tang kun ma pan tha tara ma to lising ni kun ga manga ing thang je numit asigi oiba rasi phal miyam da paudam jari an boina mes rasi phal maru ma pang loina ba kana gani la lole ti ta chaw na mai pa kani yeng ba bungam jaduna aphaba mingchat phangani phinglabadi shokani lecha pakhang gi oina dingba ma pa sa gani thoni polam lei chini angang ba bris rasi phal nang nabagi mateng na phaba thabak pangani masak thona oijaba tan bangamgani han thaba loina ba ma diarang rak siksindrabadi mangani lecha pakhang gi oina mai pakani thoni polam lei asangba kismis mithun rasi gi phal angam magi manak nakluganu nasak naran mapi khini adubu laludrabadi loksing na lengdaba lantan singani miyam loinarga nungai gani lecha pakhang gi oina mari di phari thoni polam lei anguba karkarasi phal marup sakhat pa makhoi ga loina bana na saknaran hena phangadaba lei napal lamadi anam tan badi laibak thiba nangbiyai isa pakhang gi oina nungsibana chali thoni polam lei chini angangba singarasi phal na saknaran sakhatna ba poram sinba higani arangarak phangbagi nuai jabasu lei yena ba madi sauna badi mai thiba soide lecha pakhang gi oina hena thajaru kinu thoni polam lahigo kanya rasi phal anauba sa lakle anauba thoram da chakhot pa urani arapa gi mateng loba yagani misang su hengat kani minu dagi di seksillu lecha pakhang gi oina ningba thungani thoni polam lahigo tularasi phal harau ba nungai ba miyam na loina ba pamba numini henna pam silurabadin naran mangba nakha thabaga usinadaba mikha ponba yai lecha pakhang gi oina mai pakani thoni polam leisini angangba brisik rasi gi phal angam mathau gi manak naglun tayo nagani anam tan bana mangjaba amadi yekna bana sawan balai thabak thoram di yeithu lecha pakhang gi oina matam lowa pai thoni polam leisini angangba dhanu rasi gi phal misang phangadaba na wathorum da mayon sinba yaba hai singba uthoktuna mingchat tanba yagadaba numitni loksing di tansilu lecha pakhang yoina ningba kharde tungani thoni polam leihigo makarasi gi phal ningba mapa sadrabasu ukal leigani khantharaga thaupangu miwa yamna thajarba naran bayeng tagani nasana nagi mateng di phangani lecha pakhang yoina mari di hanagum phai thoni polam leihigo kumbarasi gi phal wakal thokpa harauba amadi oje oithak yamna phangadaba numini mikok thongna akhanaba thabak pangani miyamna yagani lecha pakhang gi oina ningba thungani thoni polam lei angangba iroi loiboina minarasi gi phal lai guru na ngasi su yamna chanbigani nasangdaran kaithoktuna apaba thabakta thadaba matang chagani maruma pangadi mari phaba watli lecha pakhang gi oina ningbana ama oigani thoni polam leihigo thoni polam sing asi isana ningjabalai da soidana katpiu mahei phangjagani matang asi da lojare mayam da pijaba ngasi gi oiba rasifal punapu amuka hana khurumjari